Uga nge pengidahndu biak-biak kalak si ernalem man Tuhan genduari i bas perpulungenta, i bas Mamre ras i bas gereja, uga nge kira-kira si banci gambarken? I bas ia ernalem man Tuhan alu tutus fokus, ntah tangkas nge man bana kai nge sura-sura Tuhan i bas kegeluhenna. Lit ka nge idahndu si bage rupana, perban mapanna kegeluhenna banci ia kurang, ya, banci ia kurang ernalem man Tuhan. You know in this place you look as the precipice. Losing the same puts you on the other side of the sand. I'm giving this Salom Mamre, salam jumpa ras kita share, Okni Beru Ginting, janah ope si orati bahan peanta ras kita ertoto. Mesikel kal kami, Tuhan, nandangi KataNdu si jadi pangan kegeluhen kami. Ersemekah Kam man kami alu penjemba KesahNdu si Badia, gelah kami la kekurangen i bas nakan pertendin. Reh kami i bas Kristus, haleluya. Amin. Man bandu, deta share kami, gelah lebe ogekenndu bahan peanta i bas paksa enda. Silakan. Ya, bujur Pendeta, i bas peanta Mamre tanggal 19 seh tanggal 25 Maret 2023 enda, si jadi bahan ogenta ibuat i bas kitab Bilangen pasal 14 ayat 1 seh 10. Agenda nina kerna Kata Dibata. Batang belinna mekap jungut-jungut bangsa Israel. Gedang-gedang berngi tangis bangsa e perban lesekna atena. Ijunguti kalak e si Musa ras Harun nina, "Ulin min barenda mate i Mesir ntah i bas taneh mesawang enda. Engkai maka ibaba Tuhan kami ku negeri e? Nandangi mate me kami i bas peperangen, jenari ndehara kami ras anak-anak kami itaban. Ma ulin kami mulih ku Mesir?" E maka nina sapih-sapih ia, "Marilah sipilih sekalak pemimpin jenari mulih kita ku Mesir." Kenca bage erjimpuh Musa ras Harun i lebe-lebe bangsa e kerina, ayona seh ku taneh. Janah Josua anak Nun ras Kaleb anak Jepune, dua kalak i bas mata-mata e, ncaingken uisna perban cedana atena. Jenari nina man bangsa e, "Negeri si iselidiki kami tuhu-tuhu sada negeri si seh kal ulina. Adi ngena ate Tuhan man banta, la banci la ibabaina kita ku je, jenari iberekenNa man banta negeri si mehuli ras si mehumur e. Ola lawan Tuhan janah ola mbiar man kalak si ringan i bas negeri e, la banci la sukah siakap naluken ia. Tuhan kap ras kita, janah enggo italukenNa dibata-dibata si ngkawali ia kerina. E maka ola mbiar." Kerina perpulungen e ngancam Josua ras Kaleb, ibenterina atena alu batu. Tapi rempet idah bangsa e sinalsal terang kerehen Tuhan, bincar i babo kemah perjumpan e. Bujur, adi bage, perlebe gelah min turikenndu poin-poinna saja, gelah banci kari tangkas man banta materina. Ya, bujur Pendeta. Peanta sekali enda tema si seh e mekap pemimpin si ernalem man Tuhan. Dua tujunna, gelah Mamre meteh kepemimpinen Josua rikutken teks, si peduaken ertetap ukur meteh tantangen jadi peluang i bas Tuhan. Ya, Mamre si nikelengi Tuhan, bagi bahan oratenta enda ndai, Bilangen 14 ayat 1 seh 10, tangkas kal i je uga kin sekalak pemimpin si tetap ernalem man Tuhan, me bage. Jadi latar belakang kitab enda ndai, e mekap uga kin Tuhan nuruh Musa guna milih sekalak pemimpin si banci ngenehen uga kin ulina taneh perjanjin si ibereken Tuhan nandangi bangsa Israel, e mekap taneh Kanaan. E maka i bas litna 12 kalak iutus Musa menjadi pengintai guna ngenehen taneh perjanjian, e maka melala kal situhuna erbage-bage kal berita si isehkenna nandangi bangsa Israel. Jadi melala si ngatakenca maka taneh perjanjian e labo mehuli, janah kerina kalak si lit i jenda pe kalak si hebat, la banci italuken bangsa Israel ras si debanna. Tetapi si menarik i jenda, uga sekalak pemimpin si tergelar salah sada pengutus si iutus Musa ku taneh Kanaan enda, e mekap Josua ras Kaleb, ia mpeseh berita si mehuli nandangi bangsa Israel. E makana nina ndai i bas ayat si peenemken, janah Josua anak Nun ras Kaleb anak Jepune, dua kalak i bas mata-mata e ncaingken uisna perban cedana atena. Jenari nina man bangsa e, "Negeri si iselidiki kami tuhu-tuhu, sada negeri si seh kal ulina," nina. Jadi ia memberikan informasi man bangsa Israel enda, maka taneh perjanjian si enggo isehken Tuhan nandangi nini-nini kalak Israel, enda e mekap taneh si mehumur, taneh si mehuli. Janah nina, jenari nina man bangsa e, negeri si iselidiki e negeri si mehuli, adina ngena ate Tuhan man banta la banci lang kita pe ibabana ku je nina. Janah ula mbiar kerna kalak si lit i tengah-tengah negeri e, pasti kita pe isampati Tuhan guna banci radu ras seh ku negeri e, janah banci pe kerinana kita ndatken kemalemen ate. Bagem kira-kira si lit i bas percakapen si ilakoken Josua ras Kaleb nandangi bangsa Israel. Tapi erkiteken enda pe kerina si enggo ilakoken Josua ras Kaleb mpeseh berita si mehuli nandangi bangsa Israel, erkiteken sebelumna melala pengintai ngatakenca maka taneh e labo mejile, labo mehumur, janah ya, banci si idah, ikatakenna kerina si la mehuli. Jadi i bas si mehuli pe si ipesehken Josua, erbahanca lanai tek bangsa Israel. Janah nembeh pe atena nandangi Josua ras Kaleb enda ndai. E maka, ibenterina me atena kalak enda. Tetapi sope langa ibenterna, enggo reh leben Dibata si nampati Josua ras Kaleb, ersinar, ersinalsal terangna i kemah perjumpan e. Jadi nuduhken maka uga Tuhan pe tetap nemani Josua ras Kaleb i bas ia ngelakoken si bujur, mpeseh berita si mehuli nandangi kalak Israel, gelahna tetap ukurna guna seh ku taneh perjanjian e. Jadi sidah i jenda ndai uga temanta pemimpin si ernalem man Tuhan, tentu bagi Josua enda ndai, uga ia tetap ernalem man Tuhan, ia ngelakoken si bujur, kai si bujur e ngenca ietehna, maka e ka me ipesehkenna, amin pe lit kang tantangen i bas ia ngelakoken kebujuren e, tapi tek ia i bas ia ernalem, berserah ia man Tuhan, maka la ia mbiar, amin pe dia dibenci oleh bangsa Israel. Sebab Tuhan reh me nuduhken, kuakin nuduhken kuasana nandangi bangsa Israel i bas paksa si e. Maka mulihi ka kita ku tema-tema sebelumna. Uga kita memilih pemimpin si pentar, bage pe memilih pemimpin si bujur, adil, ras setia i jenda ndai, tentu sada nari ka pe perlu bagi temata pemimpin si ernalem man Tuhan. Nah, jadi semuanya itu harus dilandasi dengan pemimpin yang takut akan Tuhan, si tetap berserah man Tuhan. Jadi kalak si ernalem man Tuhan, erkemalangen man Tuhan, berserah kepada Tuhan atas semua dalam kehidupannya, tentu pemimpin e pe enggo pasti jelma si bujur, jelma si pentar, adil, dingen setia ia i bas ndalani kegeluhenna. Bage me kira-kira. Iya, jadi Musa, Josua, Kaleb, e me pemimpin, ya, si ernalem man Tuhan. Iya. Ternyata lit ulih pendahinna, janah bangsa enda pe banci taruhkenna seh ku tujunna, amin gia Musa tentu enggo iumputi Josua seh ku bas taneh Kanaan. Iya. I bas si enda, uga nge pengidahndu biak-biak kalak si ernalem man Tuhan genduari i bas perpulungenta, i bas Mamre ras i bas gereja, uga nge kira-kira si banci gambarkenndu? Ya, uga kira-kira pemimpin si ernalem man Tuhan, bage Pendeta. Ya, adi idah kami, pemimpin si ernalem man Tuhan, kembali kang uga i bas carana nggeluh, carana guna menanggapi kehidupanna. I bas ia tetap berserah man Tuhan, i bas ia situasi si sulit pe i tengah-tengah kegeluhenna, la lit aru atena, tetapi dia fokus pada Tuhannya, yang di mana adi berserah man Tuhan e, la lit segala sesuatu si la lit solusina. Ma, jadi siidah maka arah teman-temanta pe bage, i bas ia nuduhken kegeluhenna alu bujur, aru tetap berkemalangen man Tuhan, are me siidah maka ia sekalak si tetap menyerahkan hidupnya kepada Tuhan. Oh, iya, jadi ernalem gelah ya man Yesus kula ukur tendingku, e ma ende-endenta. Jadi bas si e, kai pe jadi, subuk si pagit, ntah si mberat, ntah si meser, banci ia ko, tetapi Tuhan tetap la pernah tadingkenna me. Ya. Bagem, baik. Jenari, ya, tupung kita ernalem man Tuhan. Lit nge je penggejapenndu, ya, ntah penggejapen kalak si deban arah kesaksianna, i bas ia ernalem man Tuhan alu tutus fokus. Ntah tangkas nge man bana kai nge sura-sura Tuhan i bas kegeluhenna. I bas kam gua nge pegidahndu, subuk bas kam ntah bas jemaat pe. I bas ia fokus e, ntah lit mon bage tempa sora ntah kai, "O anakku, enda sura-surangku," ntah e gua kira-kira penggejapenndu. Ya, adina aku pribadi, janah lit ka nge enda pernah pengalaman arah perpulungen me bage. Ketika ia fokus menyerahkan hidupnya sepenuhnya kepada Tuhan, i bas litna perbeben, i bas litna pergumulan, tantangan si terjadi tengah-tengah kegeluhenna, ia mendapatkan hikmat dari Tuhan. Setelah semuanya penderitaan si ialamina, si tetap ia fokus man Tuhan, serahkenna man Tuhan, labo kepeken si pagitna idatkenna setelah itu. Tetapi ada buah yang manis yang Tuhan sudah sediakan dalam hidupnya. Sering kang inanami kami lah, igejapken kami tengah-tengah kegeluhen sebagai pelayan Tuhan, bage pe perpulungenta pe lit kang piga-piga bage pernah ia bersaksi i bas PA, PJJ, bage pe i bas ia ercerita ka pe nandangi kami bage pendeta. Kepeken seorang yang memang fokus kepada Tuhan, menyerahkan hidupnya kepada Tuhan, percaya segala sesuatu yang terjadi di tengah-tengah kehidupan ini tidak terlepas dari campur tangan Tuhan, ternyata ada buah yang manis. Waktu Tuhan yang terbaik sudah sediakan bagi kehidupannya. Maka kami pe menyarankan kepada Mamre, tetaplah kita fokus man Tuhan, tetap berserah kepada Tuhan, ernalem man bana i bas suguapana pe kegeluhenta enda. Tek kita, maka setelah itu pasti ada pelangi yang indah yang Tuhan sudah sediakan dalam kehidupan kita. Iya, oke, ya. Ndai terkait ku bas kurang aktifna Mamre ku bas komunitas. Ya. Ya, mungkin deba perban berat baban nggeluh, ntah pe ate ku gereja, la kali persembahen, la terganti uis, sada sisi. Tapi banci bagenda lit kang anggota gereja, ya, katakanlah pe Mamre, mapan geluhna. Ya. Kai pe la kurang, aspek ekonomi, sosial, kesehatan, ya, tentu berlimpah ruah. Lit kang idahndu si bage rupana, perban mapanna kegeluhenna banci ia kurang, ya. Banci ia kurang ernalem man Tuhan. Lit pernah idahndu bage? Ya, pengalaman kami lit kang pernah bage, Pendeta. Ya. Nah, lit kang pernah bage. Kang ka si erbansa makana salah sada menghambat perpulungen e menyerahkan diri man Tuhan. Engkai, ia kalak bayak pe la lit tantangan kegeluhenna nina ka bage. Ia bercermin dari orang lain. Tapi dari yang si la berkekurangan enda ndai pe, pernah ka isungkuni kami. Lit ka pernah idah kami me bage, jumpai kami bas perpulungen, bas perpulungenta. Jadi pernah isungkun kami, kam kerina nge labo kurang bas kegeluhen. Anak-anak pe bagi ukur nge, ndehara pe bagi ukur nge, sehat, Kai pe lit sen mbue ras si debanna, tapi uga makana ubas, kai gelarna, ku gereja enda, ntah pe dahi-dahin gereja enda kurang kal kam aktifna ning kami. Ya, bage nina ngaloisa. Aku labo kugejapken maka kerina si kudatken e berasal dari Tuhan. Oh. Erkiteken aku berusaha. Aku memang gegehku. Aku berasal dari aku, ban aku mejingkat nge maka kudatken kerinana, nina. Jadi, Tuhan ah, labo banci kai pe iberekenNa. Percuma saja nge kita rajin pelayanan, rajin PA, rajin kerinana, begiken kata Dibata, adi la kita dahiken dahinta, labo kita semangat, labo kita, kai gelarna, berusaha, labo lit senta nina. Jadi, iakap kami tentu perspektif ntah pe pemikiran sebagian rupa salah. Tanpa dia berpikir dari semua yang dia dapatkan, termasuk kesehatan, gelah banci denga nge ergegeh e berasal dari Tuhan, bage pendeta. Oh. Berasal dari Tuhan. Jadi kepeken melala denga kal genduari enda, anak-anak Tuhan si bagenda rupa. Ia la ngejapken maka kerina si lit i tengah-tengah kegeluhen e rehna i bas Tuhan nari, akapna gegehna nge. E makana labo ia berserah man Tuhan, lo lit kapndu perbebenna, bage, lo lit kapndu tantangen si ia hadapi, kerna lo ia tek maka kerina si idatkenna e berasal dari Tuhan. Bage me ia si pernah pengalaman kami, ya, gitu. Di kune lit ka bagena piga-piga bagin, ya. Labo gejapkenna maka Dibata si mereken kai pe. Nah, adi kune jumpa ia perbeben, sementara ia labo ernalem man Dibata. Kuga nge pengidahndu ntah banci gambarkenndu, ntah pernah saksikenndu, kalak si memang mapan kegeluhenna, tapi la ernalem man Dibata, sada paksa jumpa bas ia kegeluten si mberat. Kira-kira uga me jadi bas ia? Ya. Dengan orang yang sama, ya. Ya. Dengan orang yang sama si ceritaken kami ndai. Memang sebelum kami cerita enda, kegeluhenna tuhu-tuhu luar biasa. Anak-anak bagi ukur ras si debanna. Tapi kepeken, inilah hidup. Labo kerina kal mulus-mulus saja. Tiba satu waktu, anakna ndai pe lanai bagi ukurna. Erjabu ia nguda denga, tamat SMA, empo, cerai. Mis tadingkenna ndeharana ras si debanna. Janah arah ena isidah ka, mate ka orang tuana. Jadi kepeken perbebenna labo wakin ngatakenca ya, perbebenna reh bertubi-tubi setelah itu. Beruntun. Oh, berturut. Janah idah kami ka, mamah ndai ban Biring ka mergana. E makana i jenda mis kal ia guakin ngatakenca, "Uga nge kegeluhenku e." Sebab si bagenda rupa la kapna banci alu gegehna. La banci kapna alu gegehna dia bisa menyelesaikan hal itu. Nah, pada siapa aku harus berserah? Makana ceritakenna ka man kami, "Uga kapndu maka bage kegeluhenku, Detaser," nina. "La pernah kualami si bagenda rupa segedang geluhku. Seh i bas paksa enda, litna perbeben. Sekali reh perbeben e, berturut-turut," nina. "Erbansa aku, guakin, erbansa aku selama enda si kuandalken gegehku, la kepeken banci kuselesaikan itu dengan kekuatanku sendiri," nina. Jadi, i je ka me ruang kami, peluang kami untuk masuk. Masuk, ya. Masuk. Jadi kataken kami enda sitik kerna kata Dibata me bage. Jadi pegegehi kami ka ia, tuhu ma. Memang bas kegeluhen enda labo banci bage-bage saja kegeluhenta. Janah Tuhan pe berekenNa tantangen bas kegeluhenta enda, labo gelahna kita, gelah kita kote, gelahna kita tidak berdaya lagi atena, lang. Tetapi ate Tuhan, sampai mana kita mendewasakan kinitekenta man Tuhan. E makana, selama enda ikatakenndu maka labo lit Tuhan. Enda kerina alokenndu i bas Tuhan nari. Buktinya, apa yang terjadi pada saat ini di depanndu tidak bisa kam selesaikan dengan kekuatanndu sendiri. Jadi enda situhuna harus kam berserah kepada Tuhan, karena bersama Tuhanlah hanya ada solusi. Ras man Tuhan nca banci kam ernalem. Janah enda pe banci iterimana sitik-sitik. Janah selama enda, Pendeta, si sebelumna kami cerita enda, sampe ndeharana anak-anakna pe la berena ku gereja. La berena ku gereja, sampe anggota jabuna ia erbuni-buni ku gereja bage. Adina tehna ku gereja perpulungen merawa-merawa ia bage. Jadi setelah itu perlahan-lahan sudah bisa diberikan ruang bagi mereka untuk kuakin banci ka ngikuti dahin-dahin gereja. Janah je pe, sebelum ja ndai ceritana, pertama-pertama kami reh bage, reh pe kami bage, katakenna, "Kami ta sera adi reh ku rumah, ula pernah babandu kata Dibata," nina bage. Oh, jadi tuhu-tuhu kel ia. Kata doi maka banci. Ue, bertolak kel ia bas kata Dibata e bage. Jadi jena kepeken, banci ka kepeken terjawab atas apa yang kami doakanlah selama ini ras perpulungen, gelahna tuhu-tuhu teman-temanta sada kiniteken pe banci min ia tersadar. Maka segala sesuatu si lit i tengah-tengah geluhenta pelin-pelin kap bas Tuhan nari. Labo lit gegehta guna ngakokenca e. Makana arah enda kerina perlu ka si persingeti nandangi Mamre, maka kita enda selaku imam i tengah-tengah jabu pe harus nuduhken uga kin sekalak imam enda i tengah-tengah jabu, terkhusus lebe harus kita erkemalangen man Tuhan. Janah si babai si jabuta erkemalangen man Tuhan, terkhusus pe maka tersadarlah kita, maka i bas kerina kegeluhenta enda berasal dari Tuhan. Tidak ada satu pun hal dari kemampuan kita sendiri. Nah, jadi e min kap kami, Pendeta. Jadi, Mamre ndai sanga mapan ia, la ingetsa Dibata, tapi kenca lit masalah, ternyata nderkuh ia, lebuhna Tuhan, arapenta gelah kerina Mamre si memang kurang mediate man Dibata, apai ka i bas kemapanenna, hati-hati. Adi enggo kenca reh pergumulen si mberat, labo lit ingan ciwe selain Dibata. Oke deh, ke? Oke. Gelah banci Mamrenta kerina ernalem man Dibata, baik sebagai pemimpin pe, kira-kira kai nge upaya-upaya gelah Mamre kerinana tuhu-tuhu banci ernalem man Tuhan, mandiri, ngasup ngelawan dosa ras debanna, iakapndu ras si enggo pernah idahndu kai nge si ban program gelah banci Mamre enda mandiri ras seh ku tingkat level. Katawari pe kai pe jadi tetap ernalem man Dibata. Ya, kai upayata me bage? Iya. Ya, upayata kembali lagi. Pertama lebe si dekati ya, selaku serayan Tuhan, selaku pelayan Tuhan, pertama dulu kita harus mendekatkan diri. Sisungkun lebe apa yang terjadi dalam hidupna. Kai kin si terjadi, janah kai kin si atena banci bahan. Janah kenca bage, banci ka si bahan pembinaan ndai ka, si bereken ka ia pembinaan, uga kin situhuna sekalak Mamre enda, si banci jadi Mamre si tetap menyerahkan dirinya man Tuhan i bas situasi uga pa pe si lit terjadi tengah-tengah kegeluhenna. Janah e pe kerina labo terlepas dari toto bersama, totota ras toto perpulungen, bage pe serayan Tuhan harus notoken. Sebab kita pe labo lit gegehta me bage. Semua usaha yang kita lakukan harus juga dilandasi dengan doa, supaya semua usaha itu bisa diberkati oleh Tuhan, dan harapan kita Mamre bisa sampai kepada puncak level bahwa segala sesuatu harus menyerahkan dirinya kepada Tuhan. Iya, adi kin lit penakit lebe ban diagnosa me. Wah. Gelah eteh kai penakitna, tempat tambarna me dage. Iya. Iya, em dahinta kerinana, bujur Tuhan si masu-masu, tetap semangat, bage pe Mamre kerinana, tetaplah ernalem ku Dibata, kai pe jadi, ula ndigan pe tungkirndu, lebuhndu gegeh si deban, gegeh hanya i bas Dibata, Adi ku je ka ernalem, tentu malem ateta kerina ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo seh man kami, ajari kami Bapa, gelah kami tuhu-tuhu jadi Mamre si tetap ernalem man Dibata saja. Reh kami bas Kristus, haleluya, amin.